nelitum adhorom amen ke Honghari pusi abangphutin a-Karbi sita chetokpon nangpo pusi nelitum riso ahin pen pini dak Long Arak pen itum tangdakponlo. Aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lalo pini dak nelitum Ronghang Rongbo Long Arak pen nelitum dak recho pen danglok lapen itum Amri Chinthong Amri, Lindong Mangsirkep, lapen Dili Pator Senot Miji, lapen kadokave dak nelitum pini menan arat chetonglo, lasi pini nelitum dak Ronghang Rongbong pen Karbi Anglong arat mate itum dak chiklo kitur an kitur adang an a-Karbi alangtum aphan isi kapangdak mate isi kapachini alamthe lapulo. Ilitum dhorom, jutang lapen khei, lake itum dhorom lapen jutang khei lake choklim a-ok pen avi asonlo. Lasi Arnam kachardom alongsi jutang ingchap longchot. Lasi dhorom henlo jutang achethelo. Jutang avit te khei rengre. Lasi laso aphuthaksi ilitum Karbi jutang mate Karbi kereng verji aphan dhorom kalana nangji kenangsot. Pini arni Karbi adhorom Honghari kekroi atum ansi Karbi ajutang jubat abisar akidar kalana ponchotlo. Lasi non apor ahut Karbi adhorom kapethirthip nangji akenangsot thetanlo. Lasi pini niphai Paipai kethom, ningkan 2026 aningkan nelitum ladak Ronghang Rongbong Rong Arak along recho pen danglok lapen Chinthong Amri Lindong Mangsirkep chetongpet pen Rengbonghom arni pen abisar ingthumsi phusar phisar pen adhorom angthun Karbi adhorom amen ke Honghari pusi pathirponlo. Lasi itum Bharat angkang sorkar atum abang kapathirpon do, lake ningkan 10 pen patai isi, lake itum armu kalakha mate itum census ningkan 2021 apharman along Karbi atum adhorom ke Honghari pusi chetokdun-et nangpo pusi nelitum recho pen danglok lapen Lindong Mangsirkep, Dili Pator Senot Miji lapen kadokave kethe keding pini arat kachetong arat an ke pini pangdakponlo lapen pathirponthiplo. Lasi chiklo arni kitur adang kedo a-Karbi atum an adhorom ke Honghari pusi pathirponthip nangpo lapen chetokpon-et nangpo pusi nelitum recho atum pen sitame pini social media athengno nelitum pangdakpon lapen pathirpon. Lasi kadokave pini nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak pen sitame laso pangdakpondet pen aphi ilitum Karbi Anglong ke kalilo, itum Karbi akhei an abangke pini pen ke itum laso a-census mate itum Bharat Sorkar pen kapathikpon ningkan 10 pen patai isi laso armu kalakha abangke itum adhorom amen ke Honghari pusi abangphutin a-Karbi sita chetokpon nangpo pusi nelitum recho ahin pen pini dak Rong Arak pen itum pangdakponlo lapen pathirponthip. Ingat tong men chetongdun lapen lapuson alamthe abangke ahokpet majok sita larun-e pin lapen kerla dun-e pin alamthe pinat, lasi majok majok sita Akaprek asong atum ta labangso kakhangkhedun mate kapatiptekdun abang ke aron ave, recho alam karkan abang ke aron ave pusi nelitum ahin pen pudunlo. Jadi, nelitum Karbi Recho pen, nelitum Karbi akhei adhorom ke Honghari lo pu kedamtang Paipai chiklo kethom arni Ronghang Rongbong Rong Arak along dak Karbi Serongthom along longri kethom do, ba Rongbong kethom do, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, pen ke Ronghang Rongbong, Lindong pen sirkep chetonglo, pen Karbi Recho pen penang kethe atum chetongsi Honghari pu pandak lo. Laso aphi seta, ya asong atum Karbi Recho pandak alamthe aputhak, kekroikre alamthe thekthe do aputhaksi, neli Karbi Honghari Dhorom Amei ahin pen lamthe voiponji, lasi laso lamthe voiponte aphrang, lasi neli pachinipon atum, mandak nangtum athengno kangni pen karjap tajak dolo pu neli ri arni lake Karbi Honghari Dhorom Amei along Central Committee a President lo, Jensing Ronghang, pen ke pu neli ri ar-e abang ke itum Karbi Honghari Dhorom Amei along General Secretary lo, kai along Kishore Phangcho, pen ke pu itum a-ingjir Kabon Atorpi alang, Teronpi alangli abang ke Karbi Honghari Sorlo Amei along kejapon abang kilo pen pu nelitum aphi karjap alangtum ingjir atum abang ke Karbi Honghari Sorlo Amei along kejapon abang aphi atum saidelo pen pu dolang akhei Ujir Ronghang, itum Karbi Honghari Central Committee along Finance Secretary lo pu alangli, kami nelitum Karbi Honghari Amei along Central Committee member lo. Seta semet Hemphu anim pu adhorom atum Karbi Recho pandak det pen kekroidunde pu alamthe aputhak kaningjepon do. Je dak Recho, Karbi Recho aning kehang ba Karbi Recho jongjung pen matha pensi Honghari adhorom helo Karbi akhei adhorom lo pu kaningje aputhak ke. Men tuni ta kroi un-e lapen kroi thekthe pu alangtum kaningje aputhak si peklar itum. Athe itum Karbi akhei ke pini penap le Recho pu kedo kali. Ha, Socheng Mindar pen bangso aphrang ha bangso koja pen itum Recho angthun le langdam pu dopiklo. Te vangbom vangbom pen pini an ta itum Recho pu klong do. Si Karbi akhei atum akesung ave ave do, apurun purun do, laso ta Karbi Recho atum si pangdak pongbom si Karbi akhei atum nangpu ta ringbomlo. Alamthe abang ke pusi neli kesung apurun purun ma pu alamthe langdamlo pute Karbi akhei atum Recho dodet aphi longri longpat ave, adui ahoi ave pu ajok Socheng Mindar along Karbi Recho atum si pangdaklo si longri longpat do nangji pusi. Halabangso ahut pini pen ningkan suri ko-an aphrang nesi longri longpat thaklo, adui ahoi thik tekanglo. So pensi non puta Karbi Honghari kekroi atum Karbi aron atang kekroi atum non ta so atengsi bisar bidar ta vangbom pen klem ponbomlo. Pen hini abang ke Karbi akhei atum akesung ihut isi halabangso ahut Rengbonghom adin ahut lo, Rengbonghom adin ahut seta halabangso ahut abang ke Karbi akhei atum isi senem pu, senem dokoklo pute aphrang amusi amuda titi seta pu chokche Karbi akhei do dage pot pusi halabangso ta thedung a-decision. Karbi Recho masi rong, so Socheng Ronghang lo, dak Jowai pen kedo pu non longri kre-ni pen kedo, Chinthong Amri pu Nilip Lumbajong, Himasa, Dimasa, Ruphong Asar, don mata hangsi, si pangdak ponlo, oh, aphrang amui ke nangnelo pusi, itum adai areng le nang pusi, halabangso pangdak detlo, si nang puta lapusi mane kechokche le do puta adai areng si than cholo, aphrang amui ke pu kedam detlo. Lasi Karbi akhei thedung lason ni akesung seta Recho atum pangdak pensi non puta dambomlo pen so atengsi Karbi akhei atum, itum kroibomlo. Si non le thot seta Karbi akhei atum isi akesung, ingdeng kethom asonsi vanglo, labang ke itum pirthe adang an ni pudam ke India adang, ningkan kep pen ephong labangso census kevang along, hadak itum dhorom pu akolom do. Si so dhorom akolom along, itum det pu kali bang, kaprek kaprek amen kekroi atum ta bang chetokdunpo, mane Christian, mane Joigo, kaprek kaprek Hindu atum ta bang chetokdunpo, ta Karbi akhei atum hako pen isi adhorom do, hala ke Honghari pulo, itum chetokdun rep nangji pu. Labangso alamthe aputhak Karbi Recho pen paklangdet aphi abang ke Hemphu atum ta netum adhorom nangji pulo, ha bari ke atum ta netum adhorom si tok nangji pulo, lahai kedo alamthe dolo ajoksi Karbi Recho abang mathalo, song atum pulote aning hang aling ningje jampo, klem jampo apot pusi kachingvai, aphong aphong chingvailo, chingvaisi asong atum anta hanglo, chingvai linlo. Si asong atum an kehang abang lahelo, je kedamtang tarik 25 pusi kacheklo ha so nita song do-an man hanglo, chingvai linlo, Diphu Harlong Langsuk, itum Karbi Honghari Amei President hensi chingvailo. Ha so nita chingvai chingvai chetong te-ong si Karbi Recho abang pulo, ne Recho pen pangdak rong pu, nangtum song atum ke pangdak nanglo pusi pulo. Seta la-an aphi puta inut banghini atum ningjebomlo, seta to, pu labangso aphi ako, pu kali lang pu hang thujo-ong si, kedamtang tarik 2 Paipai cheklo ta Jensing Ronghang akehai ahem Diphu along chingvai thulo. Ha so nita song do-an man hanglo, Hemphu Mukrang Dorbar aphan ta hanglo, Karbi Aron Barim Karbi Amei aphan ta hanglo, Hemphu aning keraikom atum an ta hanglo, Barithe atum an ta hanglo, seta vang vedetlo. Si kevang an, ha so ni kevang ke Karbi Kurusar Chingrum Amei atum dolo, Karbi Anglong Rong Asar Amei pu atum dolo pen Hemphu Mukrang Dorbar pen General Secretary nangchetong dolo. Si ason ne chingvai chingvai pensi de pu kalilo apot neli recho ahin pen penap ha Ronghang Rongbong Rong Arak alongsi pangdakpo. Amat haladak le kethe keding don, manpeng don, song don ta bangon kuaso ne hang-etlo. Seta dak hanghe manpeng don hanghe pusi. Ihak song atum pen ningje puthak mate nelitum ahin pen ningje duklo, pen recho pen phaponlo, anuttin abang neli birta pi athe thedetlo, seta media achetai pensi nangtum an chohanglo penap Paipai chiklo kethom arni baji 11 apor Ronghang Rongbong along neli dhorom alam chepangdakpon pu hadak si tongdun nangji pu hangdet aphi seta hanghe pu kan ningje puthak ke nelitum Karbi Honghari Amei pen ke si ningduklo, si son ke ningje jam nangpolo, badu asong ningje seta. La, lo lapen abang ke dak alangtum putholo Karbi Anglong along kethe kere atum dolang, intellectual atum do seta hanghedet pu, damdedet, chingkidedet pusi alangtum la Hemphu nim keraikom asong pu atum ningjelo. Te dam ma damde ma abang ke kedamtang tarik 29 arni, Jakhong chiklo lo, tarik 29 arni Romsing Terong akehai alongsi Karbi Recho amethang masi Ronghang Rongbong pen damsi chingvai damlo. Te itum adhorom song atum hangjo hai kaningje dolo pusi, kopitong alangli pudam ne, ong putong pu ne, sar putong pu ne lake seta Karbi Recho masi damlo je Romsing Terong akehai along kedamsi pulo je itum Honghari pule pari thip nangpo pu Karbi Recho si kedamtang Jakhong chiklo tarik 29 arni Romsing Terong ahem along si dam. Lason thaksi mane Chandrakanta Terang alam ta klanglo, mane Khorsing Teron alam ta klanglo, si halai along amat Karbi Recho ta adon adon kahumri dam yan ke lake thekthedetlo, chelong medetlo. Seta ajak intellectual lo kethek atum aphan toi thusi pachingki damlo. Chhatrapati akehai alangliphan ta toi thusi pachingki damlo, Chandrakanta Terang ta pachingki damlo, Romsing Teron ta pachingki damlo, Khorsing Teron ta pachingki damlo. Seta alanglitum abangke ketoi yan abangke vangvedet ajoksi nelitum ahin pen damde pu je la Hemphu raikom asong pen je kethak abangke lake chokche lapen nangpu kave alam pusi nelitum ahin pen damde. Damlo Karbi Recho masi kedamlo lake haki lo ta Karbi Recho lo, hadak rong cholin do, do alangtum banghini si damlo. Romsing Teron ahem lake kedamtang Jakhong chiklo tarik 29 arni si damlo. Hala helo si lason Karbi akhei atum ke-ongdoi akhei kali seta lapusi penang inut banghini intellectual pu achekrong atum Karbi akhei pen kapamanghu aphuthak ke nelitum Karbi Honghari Dhorom Amei ahi Karbi Honghari Amei ahin pen ke isi ningduklo pen aphrang kevangji abang ison ke madu lo kethek achekrong atum intellectual atum seta kaningje ponpedetji aphansi nelitum ahin pen chungi ponlo. Recho kaningje alam si aphuthak mate nelitum asong pen pulo. Je dak Recho akhei ahin pen kedamtang August chiklo tarik 3 ni pangdakdet aphi kopine seminar do nanglang, kopine nanglang pu aphuthak abangke nelitum ahin pen ke kedoji alamthe avelo pen kedo nangji akenangsot ta avelo pusi nelitum ahin pen ke keklang dun.